Y aquí estamos con Marvel Super Heroes. Y aquí estamos con Marvel Super Heroes versus Street Fighter. Bienvenido a la aventura. Elegimos a Ryu y a Chun-Li, los dos de Asia dispuestos a desarrollar su espíritu a través de las artes marciales. Vamos a combatir contra Dan y el pulpo del ojo gigante. Aunque su ojo sería tamaño normal. Este me muestra su foto y me la lanza. Tiene un ego muy grande. Así que voy a intentar no tocarlo para no ofenderlo. Por detrás está Ruch y Gambito. Ahí apareció el pulpo con un ojo rosado muy intenso. Vamos a intentar finalizar este combate rápidamente. Le pido a mi compañera. Hay alguien que está haciendo utilización de un taladro, por lo tanto, ese es el ruido que se escucha. Este sujeto saca una foto, saca un lápiz de su kimono, firma la foto y luego pretende lanzarla. Ahora entra Chun-Li a terminar lo que se empezó. Ah, falta este otro monstruo. Un superpoder. Pero lo bloqueó. Ahora el poder. Perdón. Y lo volvió a bloquear. Si pudiera conectar una de esas patadotas, sería magnífico. No se pudo, pero pude lanzarle otra patada. Ahí está. Peleo por la paz, pero a veces la guerra es lo único que veo. Ahora con Dhalsim, el fakir, experto en yoga. Primer ataque, me lo llevo yo. Este monstruo muy extraño. Se parece al juego de un robot ninja. Tenía el pelo muy amarillo. Lancé el poder en el momento en el cual era totalmente innecesario. Me protegí justo a tiempo, pero duró un poco más de lo permitido. Lanzo el poder, pero lo lancé muy lejos, por lo tanto. Mientras más golpes lanzo, más energía acumulo. El pilluelo me tiró un Yoga Flame. Y justo cuando iba a intercambiar con su compañero, vuelve a sonar el taladro. Pero tiene que precalentar algo Chun-Li. Hasta que salga Chun-Li.
Vamos. Esto se está alargando más de lo habitual. Me demoré un poco en esa patada. Solo faltaba un pequeño golpe utilizando el Tantín inferior para poder quitarle toda la energía. Pensé que te gustaban las cosas rudas. Akuma con Wolverine. Quería atacar inmediatamente. ¿Quién será el que conecta el primer golpe? Yo, nuevamente. Y un superpoder. Increíble. Un poder fantasioso. Nunca está de más. Uno Yuken no conectado. Y ahora tampoco. Demasiado tarde. Una pata de helicóptero. Ya. Chun-Li ahora para precalentar el combate. Excelente. Conectar. Un superpoder. Un superpoder. No quiso conectar el superpoder. Tiene que se las trae este sujeto. Superpoder conectado. Estoy en peligro y estoy en el lugar incorrecto. Ganó el sujeto extraño con Gambito. De nuevo, de a poco uno va aprendiendo qué botones son los correctos. Ya, de nuevo. Ahora... no voy a dejar que gane tan fácilmente. Increíble. El Capitán América que no puede hacer mucho porque tiene necesito conectar un super golpe, pero ya perdí la energía en ese super Yuken. Ahora no recupero un poco de la energía. Me quito toda la energía este sujeto con esas tramposas garras. Un superpoder conectado perfectamente. Bloqueo, lo único que quiero es lanzarte esa patada. Ahí, por fin. Qué maravillosa patada. Un superpoder. Mi super patada rápida. Estoy en peligro. Así que... un superpoder. Y sigue el taladro. Le metió mucho boche, por lo tanto tuve que hacer como que no estaba. Excelente. Ya, último combate. El pequeño Hulk
con la estudiante de colegio asiático. Muchos ayuken. Vamos, necesito un Yoyuken conectado. Ahí, excelente. Muy grande se creía, pero igual hizo una llave para lanzarlo al piso. ¡Oh! Me quedé solo. Está difícil la cosa. Y joder. Esta se parece mucho a mí, a Chun-Li. Estos dos personajes me gustan mucho porque son chinos, o sea, asiáticos, uno chino y el otro japonés. Superpoder, y me logro conectar el superpoder quitándome casi toda la energía. ¿Qué voy a hacer? Vamos, un superpoder, superbola de poder, vamos, superbola de poder. Superbola de poder. Y la aguantó toda. Estoy en una enorme desventaja, así que me queda hacerle muy difícil el resto del combate que se terminó. Sakura ganó con un tremendo grito de guerra. Nunca salgo con alguien tan débil como tú.